trzema wieżami mieszkała śliczna królewna. Ponieważ była piękna jak płatek białej róży, nazywano ją Śnieżką. Królewnę Śnieżkę kochali wszyscy, i ludzie, i zwierzęta. Ale znalazł się ktoś, kto nie kochał królewny. Była to zła królowa, która codziennie rano brała swe złote zwierciadełko i pytała: lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, czy jest ktoś na świecie piękniejszy ode mnie? Lustereczko przez wiele lat odpowiadało, że to królowa jest najpiękniejsza. Pewnego dnia powiedziało: królowa, jesteś inna jak gwiazdy na niebie, ale Śnieżka tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Zawsze byłam najpiękniejsza, najsilniejsza, najważniejsza. Lecz uroda Śnieżki rośnie, obserwuję ją zazdrośnie. Lustereczko mi nie kłamie, zawsze kiedy patrzę na nie, prawdę mówi bez wahania, odpowiada na pytania, bo ono ma moc tajemną, nic nie skryje się przede mną. Myśliwy! Wasza wysokość, wzywała mnie pani? Niech myśliwy Śnieżkę złogładzi, w las daleko wyprowadzi, tam jej nie obronią straże. Zrobię tak, jak pani każe. Cóż miał zrobić myśliwy? Zaprowadził mnie dziewczynę głęboko w las. Czy mi pan nareszcie zdradzi, dokąd się mnie prowadzi? Chyba zaraz się rozpłaczę. Kiedy znowu dom zobaczę? Biedna Śnieżko, za lasami znajdziesz domek z krasnolami. Idź przed siebie dalej drogą, niech zwierzęta ci pomogą. Biedna dziewczyna błądziła po lesie, nie wiedząc, gdzie ma się udać. Bała się każdego szelestu liści na drzewach, trzasku złamanej gałązki. Szła i szła, spotykała różne leśne zwierzęta, ale żadne nie uczyniło jej krzywdy. Kiedy była bardzo zmęczona i przestraszona, zawołała: znam cię, jesteś królewną Śnieżką. Nie bój się, nie zrobię ci krzywdy. Idź cały czas prosto, a znajdziesz szatkę krasnali i usłyszysz jej śpiew. Jestem zajączek, co skacze po łące. Po lesie biegać lubię i nigdy się nie zgubię. Widzę, że jesteś zmęczona. Zawołaj głośno. Niedaleko mieszkają krasnoludki. Leśni bracia, wołam was. Przeprowadźcie mnie przez las. Nie ma końca tej drogi. Co ja robię? Mam nigdy. Może w nim odpocznę sobie, jeśli wejdę, dobrze zarobię? W domku wszystko było malutkie, ale czyste i przytulne. Stamtąd stół, nakryty białym obrusem, na którym było 7 miseczek, a przy każdej miseczce była mała łyżka, widelec, nóż i kubek. Pod ścianami stało 7 małych łóżeczek. Zmęczona i głodna Śnieżka zjadła z każdej miseczki trochę jarzyn i chleba, a z każdego kubka piła troszkę wina, ponieważ nie chciała zjeść wszystkiego z jednego nakrycia. Potem rozejrzała się, gdzie by się mogła położyć. Wypróbowała kolejno wszystkie łóżeczka, ale jedno było zbyt krótkie, drugie zbyt twarde. Poleciła się więc bogów opiekę i natychmiast usnęła. Tymczasem na dworze ściemniło się. Do domu wrócili jego zmęczeni całodzienną pracą mieszkańcy, 7 krasnoludków, którzy wydobywali w górach rudę i poszukiwali drogocennych kamieni. Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Stójcie, bracia krasnoludki, ktoś podeptał nam jagódki. Dziwne ślady są przy drodze. Ktoś pił u nas na podłodze. Panna śliczna jak śnieg biała, sama lasem wędrowała. Już się budzi. A czy ją znacie? Witaj, witaj w naszej chacie. Skąd przychodzisz? Czym się dowiem? Wszystko zaraz opowiem. Mam macochę, czarownicę, złą okrutną zazdrośnicę. Wczoraj się nieszczęście stało. Jej lusterko powiedziało, że piękniejsza jestem ja. Wiecie, jaka była zła? Chciała życie moje skrócić. Ty nie możesz do niej wrócić. Będziesz mieszkać w naszym domu. Nie otwieraj drzwi nikomu. Oto ja i moi bracia skrzydziciele pozwolimy i się uspokojemy. Nie wiem, jak wam się odwdzięczę. Może w pracy was wyręczę. Chętnie obiad gotuję i posprzątam, poceruję. To nas bardzo uraduje. Sprzątała i robiła porządek. Gotowała, płacała do udarte kurki i spodnie. Krasnoludki rano wychodziły w góry
Śnieżko dobrze drzwi, bo na świecie nigdy nie śpi. Gdy królowa dowie się, że ciągle wchodzić, będę chciała sobie szkodzić. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Tam przed cienisty bór, przed siedem rzek i gór, jedzie do mnie i nocą mój królewicz i to tylko wiem. Tam pałac w słońcu lśni, my w złote wejdziem drzwi i weselny dzwon powiedzie nas na tron. To w sercu mym wciąż się śni. Cały dzień Śnieżka była w domu sama. Królowa w tym czasie żyła zamku pewna, że po śmierci Śnieżki jest znów najpiękniejsza na całej ziemi. Kiedyś jednak spytała lusterka. Zwierciadełko, zwierciadełko, powiedz przecie, czy jest ktoś na świecie piękniejszy ode mnie? Królowo, jesteś piękna jak gwiazda na niebie, ale Śnieżka tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Nie! Zła królowa zaczęła dniami i nocami zastanawiać się, jak pozbyć się Śnieżki. Wreszcie przyszedł jej do głowy pomysł. Wysłała do miasta paża, aby kupił pas najpiękniejszych jabłek. Gdy wrócił, wybrała najładniejsze i przy pomocy czarów zatruła połowę. Potem przebrała się i poszła do chatki krasnali. Jabłka na targ dzisiaj niosę. Zjedz, kochana, jedno proszę. Ha! Ugryzłaś! To trucizna! Muszę zniknąć, by krasnale mnie tu nie spotkały wcale. Gdy wieczorem krasnoludki wróciły do domu, znalazły Śnieżkę, która nie dawała znaków życia. Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho. Bardzo dobrze, niech i władza, więc jej ludziom nie przeszkadza.